Jotono lamsogo ani channel o. Tini ang haini hai norokni bwskango ma phaiphikha, tangwi hwnmani le tabukni je choli tongmani, chwla bwrwi khalaimani bono twiwi nongno kisa ang share khaimani sanani muchungmani ta. Hinkhe bono hakhe khalaiyaui bwsa bwtwini uansukmani, bwsa bwtwino kuchuk karwnani bagwi bono bwkhao uansuk baikha hinkhe teisa chaya diba. Hinkhe nwng hakhe wrong number pho, twma pho hwnwi sai tongnai. Hinkhe nini bwsai le samung tangwi se lengwi tongnai. Hinkhe bwsarokno jai khainani, akunani, hinkhe abo to bwrwirokni samung haiya diba. Hinkhe omo hai khe wrong number pho, buini chwla bai kok sa pho khe abo hai khe wngyaui bwsano bahai khe kuchuk karwi mano, bahai khe bui bai baksa mwchangrwi mano, bono chini bwrwirok kisa bono care khaibai khe chamani ta. Hinkhe ang hinkhe bono chajakya ta, wrong number sanairokno, hinkhe haiya khe ba chwla bwrwi bwsa mangnwi, bwsa masa, baksa ba bwsa 5 mas kwlwirokno khibiui kharwi thangbaio, hairok wng tongbaio ta. Ang kunu bongno sinal bo hwnna muchungya, khangke bo hwnna muchungya. Hakhe ta wngbaidi norokno ang ma samani, hakhe bo ta uansuk baidi nwng borokno oro gen gwnang, genni borok hakhe phwrwngnani phai sok, hakhe bo ta uansuk baidi ang je buino nukwi tongo. Bihik kharwi thangkhe bwsa bwtwi mamwi songwi charwnai kwrwi, haiya khe ba school o thangdi hwnwi daginai kwrwi, hakhe wng tongbaio. Hinkhe baksa bwsa gwnang kheno o chwla bwsai phano wngkha kogo, bwsai o bwrwi bai kharwi thangkha hinkhe o buma birman nangphilangkha. Bwsa mangnwino bahai khe charwnai. Bwsai hinkhe le tangwi twi rwphaikha hinkhe le charwi man bwle. Hinkhe bwsai se alka bwrwi bai twi kharwi thangkha hinkhe ba, bahai khe le chwng bwrwi borok ba tangwi charwi mannai ba. Bono kisa ma samani se hairok ta wngbaidi norokno ang please koio hairok ta wngbaijadi. Kaijagwi paikha hinkhe bwrwirok, bwrwi wngthung chwla wngthung, kaijagwi paikha hinkhe bwsa bwtwino phwrwngwi bahai khe bui bai baksa kuchuk karwi mano, bahai khe phwrwngwi, chakiri manthung maya thung ta, tobo sikha le nang bwle. Haini bagwi bono se kisa norok bwsa bwtwini bagwi uansuk baidi, hairok khe ta wngbai sidi norokno. Bwskango malai khe omo hai wngnai soknai borokrokno yathek romwi sase khulumwi naina muchungo, hai ta wngbaijadi. Hakhe wngwi tongkha hinkhe ba bwsa bwtwirok tamo wng? Bono pha uansugwi naibaidi ta. Kisa phano da bwsarokno maya momota hwnwi da kwrwi do, bwsaino to, bwsaino bo to phung ai khe samung tango. Yang thango, yang himo, bwsaino ba do muitu maya pha wng tongbaikha na. O bwsano pha muitu wngbaidi hwn ta hinkhe. Bwsano phano kisa phano da maya momota hwn da kwrwi baikha chini borokrok ba, chini Tiprasarok ba. Chini borok simi bo wngya, joto jati no haile wngo, haphano joto jati no no ma sao hairok ta wngbai sidi. Niji kaijagwi paikha hinkhe ba chwrai khonai wngnai, hinkhe abtwirokno mwchangrwi bui bai baksa twlang mano, abono se chesta khaibaidi. Tamni le hairok khe wrong number pho, twma pho hwnwi ma sabai ba. Samani simi baisa se wngya, tei kharaisa se thangbai kho. Bono no norokno ma koio, hairok ta wngbai sidi. Bwsa bwtwini sago phano norokni o wrong number samani abtwirokno time rwyaui, time magana khibwi tang khainai ba na, bwsa bwtwino phwrwngwi aro no time obwi tongdi. Hinkhe bisi kok to ang sana rok to rwngya, haino kisisa norokni bwskango nukjagwi norokno ma samani se jotono no koio ang. Bwrwi wngthwng, chwla wngthwng, hairok khe ta wngbai sidi. Mobile khuluk khe si sabo hwnkhe phona chwla twi khar thangphu. O chwla bo bwrwi twi khar thangphu. Hairok khe mang se nugwi tongsu. Hwnkhe ba tongmaliya ang norokni bwskang kisa nukjagwi sagana hwnwi ma phaikha, hairok ta wngbai sidi. Bwsa bwtwino uansugwi, takhuk bukhukno uansugwi, bwkrajwk bwkra, buma buphano uansugwi phano lachio, lachio, kirio. Bui bai sajagwi tamo lab ba? Phona le haikhe kharwi thangphu, o phona le o chwla bai kharphu, o phona le o bwrwi bai kharphu, haikhe bui bai sajagwi le tamo lab ba na? Man sonman se bai bwle, nije tongthokma bai wngya bwle, man sonman bo nango. Bisi video no log rwliya, betalai kok kwbang sakhe bo norok chajakya phano wngnai. Hinkhe ano chajakya bo ta wngbai di, ang omo ang uansukmani kokno se norok bai share khaio. Hinkhe ani video chajagwi tongbai khe ba naibai di, like, share, comment khaibai di. Je omo hai wngnai rok nukha hinkhe ba, bo le bwswk jani rwng te buino phwrwngwi tongo, hairok bo hwnbai nai ta. Hinkhe bono ta ang bwkha twi ya. Ani abo hai uansukma bo kwrwi, ang abo haino bwkha bo twi ya, je wngnai rokno se ma sao. Hakhe wrong number bo chwla twi kharmani slai bwsa bwtwino bahai khe kuchuk karwi mano, abono uansuk bai sidi. Hinkhe tini video no aswk log rwliya, orono pairi sinai. Like, comment, share khaibai di. Ani kokno bo kisa uansugwi naibai di. Kwtal wngwi tongkhe bo subscribe khaina bai di. Hinkhe orono pairi sinai. Uansugwi naibai di, ang je kok samani tamni bagwi sa hwnwi kisa uansugwi nai naibai di.